botones. ¿Recuerdan el cascabeleo que mencioné en el video anterior? Bueno, pues resulta que el cassette está flojo. Las coronas están flojas. Entonces lo que vamos a hacer, voy a aflojar esto, lo aflojé, y como pueden ver, tiene un poco de juego el cassette. Entonces lo que voy a hacer es, lo voy a quitar y ahorita les muestro qué es lo que se tiene que hacer. Es sencillísimo. Quizá no grabe todo el procedimiento de quitarlo porque pues bueno, ahí está. Miren, si ven, aquí tiene un tornillo y ese tornillo como que está flojo, y vean cómo se mueve todas estas coronas tienen juego. Entonces eso es lo que provocaba ese traqueteo que mencionaba yo en el video. No me gusta ese tracateo. Ahorita voy a tratar de quitarlo y les muestro cuál es ese tornillo que se tiene que apretar. Se tiene que apretar el tornillo y es todo lo que hay que hacer. Listo, el cassette ya lo quité y como pueden ver, aquí hay un tornillo que se tiene que apretar. Es todo lo que, miren, está sumamente holgado, está flojo. Hay que apretarlo con delicadeza y como pueden ver, todavía hay un poco de juego. Quiere decir que tengo que apretar un poquito más ese tornillo. Vamos a ver. Hay que hacerlo con mucho cuidado porque pues este es un tornillo especial, no es un tornillo cualquiera, y de barrerlo o de pues apretarlo de más, tendremos que sustituir ese tornillo y no creo que sea algo sencillo. Bueno, pues creo que ya quedó. Ahora lo que voy a hacer es volverlo a colocar en su posición. Listo. Y ahora sí, ya no hay juego. Colocamos las otras piezas. Ahí está. Y volvemos a atornillar esto. Y bueno, ya simplemente hay que atornillar. Y voy a montar la llanta en la bicicleta a ver qué tal quedó. Bien, como podemos ver, ya monté el cassette y ahora ya no se siente ningún tipo de juego, a diferencia de pues, cómo se escuchaba en el anterior video. Sí. Yo sí me preocupaba, pensé que era algo de por aquí del shock y de las conexiones
pues la doble suspensión.